Ubiriba building kari kari wangaba chawraba building sing lairaiba masi yengbiu ko 20034 adwai bhawda masi water body amamangai degi akoina ek khangjarakpadagi leijara aba water body achouba part oina leirambani masi akoigi mitmangda 2000234 adwai oitai adugi mamang sakatte adugi matamsida isa phatta haudi trak trak angamba kanagi thausilnano akoigi lanai mioi singna phatta haudi kari kari mayamsi akoigi hola ga phunjin kharaga ngasi oiraiba phibam chini masi yengbiu masida akoina angang oingede khangakpada masigi akoigi sorok mapanda koi lamlong lom chakhriba akoigi urkhul lambi gi kaino sida hek telepathy gi hek maning sida akoigi